हाँ? पिकनिक में जाएगा सर। दो बस हायर करेगा, अच्छा से जाएगा पिकनिक में, डुंगुर में जाएगा पिकनिक। आफ्टर 16 तारीख के बाद हम लोग सब मिलेंगे। Chini bubagrani imang, tini mwkhang wngsithwng. After 16 तारीख के बाद हम लोग सब मिलेंगे। Ao ta kwlaisithwng, chini bubagrani imang, tini mwkhang wngsithwng. Chwngno phalwi chanairok, dakti no komorwi thangkha. Chwngno thwngwi tongnairok, dophani swraimung nangkha. Chini bubagrani mwkhang. Chwng tini ani mung puila swkang sawana, ani mung Baithang Debbarma, hwnkhe ang sal kolokma dwgwi ATISA ni General Secretary wngwi samung khlai tongo. Tei ani logi o sokpaikha Vice President, AGS, hwnkhe Treasurer, omo hai khe sokpaikha tei chini CEC member, hwnkhe tei division ni kwbangma workers, ATISA ni workers rok sokpaikha. Hwnkhe chwng tini totally oro chwng sokpaikha around 40 to 45 jona omo hai. Last year sokpainai rok chwng calculation nai manliya, exact figure rwi manliya, but confirm 40 above omo hai chwng sokpaikha. Hwnkhe tei kaisa thaising je question khaima hai, chwng tangwi bubagrano tini o jorao last tini o, tamni 13 o midnight omo hai o horo jora chwng tini phaimani hwnkhe kaisa no uansukmung je separate statehood je bubagrani demand ba je Tipraland ba Greater Tipraland same, obo kuno different kwrwi. Ka hai phano bubagrani thani o chwng nuhurkha bo je o je demand no fulfill khai manai bono khlai mansinai. IPFT ni kwbangma tongo chwng nugwi phaikha, borokni thani o chini expectation kwrwi kha, totally hopeless wng thangkha. Abagwi chwng uansukha bubagrano chwngno o solution chini je muchungmani je demand no abono bo fulfill khainai hinwi chwng uansugo. Tei abagwino chwng tini oro chwng phailaikha. Emne chini total chwng oro tini phaimani hwnkhe 40 jona hai phano chini voter hwnkhe chwng 215 omo hai chini voter tongo. Obo hai ta hwnkhe nukhungni wngwi tabuk chwng to jotono young, chini nukhungo parents tongo, father mother omo hai kheno chwng praino nukhungo tin jona khe romkheno chwng above tongo omo hai ta.